Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ Цӕгат Ирыстонӕй ацыдысты 95 000 адӕймаджы, 47 000 адӕймаджы фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Уӕззау рӕстӕг чи бахъуыды кодта, ӕппӕт зындзинӕдтӕ йӕхиуыл чи бавзӕрста, уыдон сты хӕсты сывӕллӕттӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы Къостайы хъӕуӕй цӕрджыты мысинӕгтӕ. Картоф хорз вӕййы, не рзайы урс картоф байтам. Адӕймаг фыдӕбон кӕнын куы уарза, уӕд ӕй къӕвда дӕр нӕ бауромдзӕн. Къӕбулты Замирӕйыл цӕуы 81 азы, фӕлӕ бирӕ ӕрыгӕттӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Боны дӕргъы йыл хӕдзары куыстытӕ кӕнгӕйӕ цӕст нӕ хӕцы. Цӕхӕрадон, фос ӕмӕ хӕдзары куыстытӕ. Уӕдӕ хӕдзары ӕфсин арынджы цур куы балӕууы, уӕд ӕй бинонтӕ фӕзонынц, хӕрзад сихор сӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Маралай хъӕдур. Замирӕйы афӕдздзыдӕй ӕрӕййӕфта хӕст, йӕ сабидуг уӕззау рауад. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ йӕ райгуырӕн хъӕу Ортъеуы фӕсивӕдӕй фӕсте ничи баззад. Хӕстмӕ ацыд Замирӕйы фыд Дмитрий дӕр. Хӕсты сывӕллонӕн уыцы цауты тыххӕй йӕ бон ӕнӕ цӕстысыгӕй дзурын нӕу. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ мӕ фыдыфсымӕртӕ дӕр ӕртӕйӕ акодтой. Ӕрмӕстдӕр мӕ фыд сыздӕхтис, йе ӕртӕ фсымӕры безвести фесӕфтысты. Ӕртыккӕгӕм азы мӕ фыд тынг сӕфтӕ баййӕфта, йӕ синтӕ асастысты нӕмыггай. Ӕмӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхтис, уӕд уыдис урок третий азы. Мӕ фӕззӕджы ссыдис. Мӕ уӕддӕр рынчын уыди, уӕдӕ ссыдис. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕтухӕнтӕ кодтам ӕмӕ Иу азы асардис. Мӕ фыдыфыд дӕр йӕ хъӕбулты мастӕй нал сфӕрӕзта. Мӕ мӕ фыд куы фӕзиан и, уӕд йӕ фӕзмӕ дӕр нал фӕсарди. Йӕ сорокытынӕй та мӕ фыд амарди. Мӕ бынтон йедӕй баззадыстӕм. Замирӕйы мад Бабуца ӕртӕ сывӕллонимӕ баззад идӕдзӕй. Зындзинӕдтӕ сылгоймаджы нӕ басастой, йӕ цоты раст фӕндагыл сӕвӕрдта, иууылдӕр ын райстой уӕлдӕр ахуырад. Замирӕ каст фӕци университет, ахуыр кодта физикӕ ӕмӕ математикӕйы факультеты. Нымад уыди Хуссар Ирыстоны хуыздӕр бухгалтертӕй иуыл. 1996 азы йӕ сӕрыхицау ӕмӕ ӕртӕ сывӕллонимӕ ӕрцардысты Къостайыхъӕуы. Ӕмӕ тынг бирӕ фӕфыдӕбон кодта, тынг бирӕ. Алыппӕт дӕр нын арӕзта, цӕмӕй мах ма сӕлфӕг ӕхсыдаиккам, ма фӕрынчын уыдаиккам, фӕлтау йӕхи удӕй архайдта. Къостайыхъӕуы хистӕр кары цӕрджытӕй бирӕтӕ хъуыды кӕнынц хӕсты рӕстӕг. Ай мӕ лӕппу дӕр уый ме фсымӕр, Абон Джиоты Тамарӕн йӕ кӕстӕрты фендӕй ӕхсызгондӕр ницы у. Сӕ нана сын кӕд бирӕ хӕттыты дзырдта йӕ зындзарды тыххӕй, уӕддӕр ӕм кӕстӕртӕ цымыдисӕй фӕхъусынц алы хатт. Хӕст куы райдыдта, уӕд Тамарӕйыл цыд фараст азы. Мӕнӕ хӕстмӕ кӕй фӕцӕттӕ кӕнынц раздӕр, уӕдӕ се рхӕстмӕ кӕндзысты, уыдон йӕ улӕфыдысты. Мӕ мӕ мадырвадӕлты мусы цардысты, Ханайты мусы. Йӕ уым хъӕмпы фснайд уыди, хосдзыд мӕ йӕ хуыссыдысты мӕгуыр хъӕмпыты. Хӕст куы фӕци, уӕд рацыдысты комустытӕ иууылдӕр. Иууылдӕр сызмӕлыди, кӕм дзы уыд змӕлӕг, уыдонмӕ цин кодтой, чи кӕугӕ, чи чи кӕугӕ кодта, чи цин кодтой. Ӕхсӕз сывӕллоны хистӕр уайтагъд ахъомыл ис, ӕндӕр гӕнӕн дӕр ын нӕ уыд. Ӕдзух архайдта йӕ мады Разиаты къух фӕрог кӕныныл. Сабийӕ фӕстӕмӕ хорз арӕхстис хуыйынмӕ. Фӕстӕдӕр ӕгас комы Тамарӕйы хуыздӕр уӕлӕдарӕс ничи хуыдта. Ацы къамыл та Тамарӕ ӕрыгонӕй йӕ цардӕмбал Бӕби ӕмӕ йӕ уарзон сыхӕгтимӕ, се хсӕн Дзантиаты Оля дӕр. Ӕгас цӕут, ӕгас, стыр бузныг, стыр бузныг уын фӕуӕд. Дзантиаты Оля райгуырд Хъахъхъӕдуры. Хӕсты рӕстӕгыл цыд 12 азы. Гыццылӕй фӕстӕмӕ уарзта фӕндырыл цӕгъдын, тырныдта зонындзинӕдтӕ исынмӕ. Фӕлӕ хӕсты цаутӕ Оляйы фӕндтӕ басастой. Мӕнӕн иу ахуыргӕнӕг уыди, йеуӕд уыцы рӕстӕджы нӕ, ӕмӕ сӕм цыдӕр снаряд ӕрбахаудта ӕмӕ ахуыргӕнӕг чи у, ӕртӕ сывӕллоны дӕр йемӕ акъопмӕ бадтысты, уым амардысты. Хъахъхъӕдтон мӕхи, мӕ бинонтимӕ, акъопмӕ дӕр бадтыстӕм. Мӕ-иу нӕ сӕрты тахтысты ӕмӕ Фарӕстӕм маймӕ Джиоты хӕдзары арӕх суазӕг кӕнынц скъоладзауты. Ацы аз та сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ радзырдтой Беслӕны Иван Канидийы номыл скъолайы ахуырдзаутӕ. Ӕфсӕддон-патриотон хъомыладмӕ гӕсгӕ сӕ рӕзын кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытӕ. Что такое? Первый день Победы – это праздничный салют. Фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Алыхуызон адӕм, фӕлӕ сӕ хъысмӕт, бӕллицтӕ ӕмӕ фӕндтӕ ӕмхуызон. Хӕсты цаутӕ алкӕй зӕрдӕй дӕр ныууагътой стыр фӕд. Уымӕ гӕсгӕ хӕсты сывӕллӕттӕ зонынц аргъ сабыр цардӕн. Мах зӕрдӕ та сын зӕгъы, цӕмӕй ма бирӕ сты сӕ уарзон бинонтимӕ ӕнӕнизӕй цӕрой. Калоты Дзерассӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.